Coming. Ja mensen, goeiedag, odi, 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 we zijn vandaag, oh my goodness, san mi du dyaso. Hopelijk mi no mess noti op. Oh my goodness. Mensen tapu Facebook, mi luku efu mi no mess noti op tapu Facebook, omdat wan kruku san mi mess op, ya. Mi schuif wan sani even kon puru en baka, kruku san un kon. Hopelijk ala sani bun tapu Facebook, mensen. Efu mi abi bun, ala sani mus de rustig baka tapu Facebook. Mensen tapu Facebook, un taigi mi taki efu un de tapu Facebook baya. Lespeki, lespeki, lespeki. Okay, do you want to continue? Your processor is being used by another live streaming. Okay, un no du niks. Un libi a tori so. Mensen tapu Facebook, mi sabi dati un de dape èn ala sani waka dape bun, dape brada nanga sisa. Kon luku. Oh, mensen tapu Facebook. Meki mi sabi ala sani dape bun, mensen. Odi, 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 odi. Oh man, kon mi stop live streaming tapu Facebook. Even mi no sabi san e psa. Mensen, ik weet niet wat er daar gebeurt op Facebook, maar mi hoop ala sani dape bun, mensen. Mi hoop ala sani bun, meki mi gi wan piki even tapu Facebook, mensen. Ya hoor. Oké, moi tori, moi tori. Brada sisa, mi e bari odi, mi e taki odi na nefa na nefa, tata obia obia, gado fu gado, konfo fu konfo, tyima fu tyima, kabra fu kabra, profe fu profe. Odi, odi, lespeki, lespeki. Mi e bari wan bigi odi. Ini a nefa na nefa, tata obia obia, gado fu gado, konfo konfo, tyima fu tyima, kabra fu kabra, profe fu profe. Mi pikin fu pikin, mi pikin fu gron, mi pikin fu busi, mi pikin fu loktu, mi pikin fu sabana, èn mi pikin fu liba, e bari odi, èn mensen, efu a geluid bun meki mi sabi, èn efu a geluid no bun meki mi sabi tu, tapu Facebook èn tapu YouTube, dan mi kan tyentyen wan sani heel snel, snel. Ma èn brada sisa, a sani e go switi, switi, lobi, lobi, nanga ala lespeki nanga sakafasi, brada sisa. Dan mi wani bari dape, dape na Sranan wan bigi odi, dape ini Paramaribo, Para, nanga Commewijne, nanga Brokopondo, nanga Nickerie, nanga Saamaka, nanga Wanica. Ala den presi san mi no kari, Kawna, mi e bari wan bigi odi, Kwekrus, Javaweg, Witiwai, Sunny Point. Ala den presi dape na Sranan, mi e bari wan bigi odi nanga ala lespeki nanga sakafasi. Mi e bari ala sma dape na Sranan tu, èn den sma dape tu, sei Sranan dape, Frans Guyana nanga Guyana, mi e bari dape wan bigi odi, odi dape, sisa Veronica, Celine, èn mama èn papa, ala den trawan san dape, mi e bari wan bigi odi. Lespeki nanga sakafasi. A yes, mi weri, weri. Ma mi weri, mi sri tumsi. A so mi e bari den sma dape na Europa, den sma dape na Holland, Rotterdam, Groningen, Wageningen, Utrecht, Zwolle, dape nanga Lelystad, Hilversum, België, Groningen, ala den foto san mi no kari, nanga fa den kari a foto disi. Eindhoven dape, mi e bari wan bigi odi, mi hopi taki a bun. Lespeki, lespeki, ala den sma dape na België dape. Mi e bari wan bigi odi nanga Frankrijk dape, nanga Zweden, mi e bari wan bigi odi, lespeki, lespeki. Mi e taigi un alamala grantangi, un teki a ten fu kon arki a program Akomfo na wi sani. Mi e gi grani gi den konfo fu unu, nanga ala lespeki, nanga sakafasi, mensen. Even, ik moet het even sluiten en dan moet ik mijn ding op auto zetten. En dan mi mus dyompo dyaso tapu a live. A live dyaso, kon mi seti, en mi seti dyaso. Ya mensen, lespeki, lespeki. Een beetje echo op Facebook, mensen. Dan mi go sutu na tori disi puru tapu a echo disi puru, dan ala sani gaat beter gaan, mensen. Dan hebben we alleen geen echo meer. Als dat goed is, dan a man bun. Èn mi mus kon suku uit san na a echo disi. Dan du mi no kon man sabi sani, brada nanga sisa. Maar hopelijk ala sani de bun now, de tapu a sani, sisa Eloise, zeg maar hoe het daar zo staat weer met het sound. Sonten mi e suku meki a sound system kon bun, maar te nanga now abi wan sortu echo baka. Kon mi luku efu mi du wan sani dyaso goed. Als daar gesloten is, ja, en dan maar even hier kijken op mijn, nou, dat heb ik nog maar gelukkig. Maar alles goed daar zo is op YouTube, un gi wan piki tu tapu YouTube, want dati mi no man kon luku efu mi kan puru YouTube even op. Ja, brada nanga sisa, efu YouTube bun, dan un meki mi sabi tu. Ja, mensen, mi wani feliciteri ala sma san ben friyari so afgelopen dagen. Un prisiri, un nyan, un dringi, un du san un musu du. Èn den sma san abi sikiwan na at'oso, èn na oso, un kon betre esi-esi na den, èn kon na lontu den lobiwan fu unu. Èn den wan san tyari den sikiwan, den dedewan, den wan san kon pasa libi, mi e kondoleri un alamala nanga a verlies fu unu, brada nanga sisa. Brada nanga sisa, mi ben abi wan pikin bere ati afgelopen dagen, ma mi firi moro bun now. Yu sabi toch, mi nyan, mi dringi, ala sortu sani, ala sortu sani pasa. Ma alles is moi moi. A links, maar links, maar we horen wel. Ja, links, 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 because now mi change tapu sani. Grantangi iedereen, grantangi. Ah, moi, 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 moi. Mi o seti a tori kon. Ik moet even wat gaan doen. Ik kom weer rustig op en toe. Dan a man o don, brada nanga sisa. Ma brada nanga sisa, san mi wani taigi unu tide. Tide na wan switi dei. Somro dyaso na ini Europa, na ini Amerika. Èn dan wi e geniet fu un dape na Sranan, a pe un de, ini Frans Guyana. Ala sani de, regen of zon. Ma brada nanga sisa, soso lobi, soso grani, di mi e gi un alamala, lespeki na mama fu obia, dati un sabi, èn san mi wani gi un baka, un lobi unsrefi, un bribi ini unsrefi. Èn mi o taigi un wan sani, brada nanga sisa, no fergiti, abi altijd ini yu ede. A no trobi pe yu e waka, a no trobi pe yu e go, a no trobi san yu e du. A no trobi san yu e nyan, san yu e dringi, a no trobi san yu e teki, altijd aksi yusrefi, mi mus du a sani disi. Mi mus du a sani, mi mus waka a pasi disi. Mi mus go na wroko tide. Mi mus dringi a watra disi. Aksi yusrefi altijd a sani disi. Mi mus go ini a wenkri dyaso, mi mus bai a sani disi. Omdat sanede, brada nanga sisa, sanede mi e taigi unu a sani tide. Omdat disi na wan bigi sani san wi alamala leki mi, sonten sonten wi e fergiti, tak' a no a yorkawan de nanga yu. A no a yorkawan e taki san yu musu du. A no a yorkawan e waka tapu a pasi. Yu yorka na de fu yu. A abi negatief, a abi positief. Ma konfo san Nana Tata seni kon gi yu, abi soso positief. Èn efu yu wani, èn efu yu denki taki no, mi o arki soso a yorka, dan sonten sonten yu o waka ini sani san yu no waka go. Èn sonten sonten sani o pasa nanga yu, dan yu o aksi yusrefi taki fa disi kan pasa nanga mi, mi abi so furu konfo, mi abi konfo san abi sabi, ma sanede disi e pasa nanga mi? Brada nanga sisa, a no taki sanede, a sani de gewoon eenvoudig. Yu musu bribi tapu yusrefi. Yu musu arki na yusrefi. Yu musu waka na pasi san den konfo e sori a yorka leki yu, fa yu mus waka. Efu yu no e waka na pasi, brada nanga sisa, efu yu no e arki yusrefi, efu yu no e bribi tapu yusrefi, brada nanga sisa, dan a sani disi o kon miti yu, dan ala sortu sani o pasa. Mi no e taki taki noiti wan dei o de taki fowtu no meki, sani no pasa, sani o pasa altijd. Èn te sani e pasa, yu leki libisama, no krutu, no kosi, no taki sani nanga yu mofo san yu no mus taki. Omdat sanede, brada nanga sisa, wi altijd wi e kisi atibron esi-esi, son fu unu. Ma sonten sonten yu abi sidon, èn yu abi fu go denki taki wakti. Sanede dati pasa? Èn un sabi sanede, un sabi, brada nanga sisa, un sabi wan sani taki, iniwan sani no e pasa zomaar. No, no, no. Ala sani abi en fasi. Ala sani, wan sani de san musu pasa. Èn a sonten a e pasa, Bika sonten yu leki libisama, yu leki wrokoman, yu man ai mus opo, bika sonten den konfo e sori yu ala sortu fasi, ma yu no wani arki en. A yorka fu yu tranga yesi. Toch? Èn dan dido, dido, dan mi e man meki wan sani san yu o go sidon denki, èn kande dati san den man o sori yu, yu ai opo. Omdat sede, brada sisa, mi e taigi yu wan sani. Konfo altijd de dape fu opo yu ai, fu begeleid yu. Na leki te yu waka go na wan obiaman toch, a obiaman na wan begeleider, of begeleidster. Omdat sede, te yu go na obiasama, te wan obia go koti wan luku gi yu, toch? San a obia o taigi, sonten san a o taigi kande yu no yere, ma al moro furu san a obia o taigi, yu sabi kaba. Yu sabi kaba, ma a bevestiging yu musu kon sabi. Want te yu yere fu a obia, dan yu o bribi. Ma yu mus bribi fosi na a obia tu, bika yu mus bribi tapu yusrefi. Yu mus bribi san yu e si, san yu e yere. A no te a obia taigi yu dan yu o taki ai, mi ben si, mi ben di ala, dan now mi o bribi moro tranga. No. A dape a sani e kon, omdat sede wi leki libisama, un abi wan sani of na a manipulatie san libisma poti ini unu, a bifo. Wi e denki altijd wi abi fu lon go na wan obiasama. Wi abi altijd fu go luku disi dati, efu a de so, efu a no de so. Èn dape te wi e taki efu a de so, efu a no de so, dape wi e go tapu direct tu taki, ei, wakti. Yu mus sabi taki, dati taki mi no e bribi na tapu. Efu den konfo fu yu sori wan sani, wan boskopu, taki luku so, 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 so. Of sori taki luku so wan sani o psa, of so wan sani psa. Dan yu mus go denki taki, ei, wakti, san den konfo disi sori mi, na tru tori. Èn daarom tu, moro furu leki wi libisama, wi abi fu go taki nanga famiri èn arki son leisi te famiri e taki, èn no fergiti san sonten den sma sabi bifo, den granwan san ben de, san yu ben lontu lontu kande na lontu den. Dan yu sabi trutru san de. Wan luku no, brada sisa, sonten a de so tu taki wan fodu de, wan kiri fodu de. Yu yere ini a famiri bifo taki disi e psa nanga famiri, dati e psa nanga famiri, of famiri go du so, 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 ma sonten ala sani no waka na fasi, ma den de du sonten, du so, sonten. Daarom taki, brada sisa, te wan ten doro ini yu, of te yu si wan konfo tyari wan boskopu kon gi yu, a sori so, dan yu sabi taki wakti. So wan ten mi ben yere Jan of Klaas ben taki about abra so wan sani. Èn dan te dati psa tu, brada sisa, dan yu now, yu mus sabi taki, ei, wakti. Mi mus go luku ini a pasi dati, fa a waka nanga a pisi tori dati. Omdat sede, brada sisa, efu yu no go, toch, efu yu no go waka na pasi san yu si ini boskopu, of dan yu o go libi a sani poti na wan sei, of yu o go na wan obia, wan obiaman, kande na wan sani o sidon a bangi, wan sani e prei, dan yu o go lon, yu o go ini wan sortu boto san yu no mus go, èn dan yu o go lasi. Èn dati e psa nanga furu sma, te den go ini wan boto èn den bigin lasi, den go tapu a watra, dan den lasi tapu a watra, den no sabi fa den, sosei den mus waka go. Èn sonten den waka, den waka, dan den kon weri. No. Brada sisa, un no weri noiti. Noiti un weri fu du sani fu yusrefi. Omdat sede te yu skin e bron yu, a no Jan, a no Klaas, a no disi, na yu wan skin e bron. Èn a sani tu, te famiri no wani du moi, ma yu sabi a sani san e pasa nanga yu, a yu wan e firi en, a yu e si sani, a yu ede e naki, a yu sani e lon na yu baka. A yu e si a sneki e drombre e tere na yu neki. A yu e si a bakru e kon taigi ala sortu sani, e kosi e taigi ala sortu taki a o kiri, a o du ala sortu sani nanga yu. Dati taki, brada sisa, a yu. Dati wil zeggen, brada sisa, taki yu leki libisama, a yu mus opo. Un no go denki, ya, a disi no wani du mi, dati no wani du mi. Nee, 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 nee. Yu mus sabi, yu leki yorka mus sabi yu na 100% nummer 1 san mus waka a pasi. Bika na yu wan e firi. Sonten trawan e firi en, ma sonten den no abi trobi. Omdat sonten den no wani opo. Sonten, sonten den frede. Sonten, sonten den go na wan obiasama, na obiasama leg den wan lo nonsens uit, dan den frede. Of a obiasama koti den wan bigi moni, èn den no abi a moni fu du a tori san den musu du. Dan den sidon. Of dan den lon go a kerki. Ma kerki a no wan oplossing. San yu e lon go a kerki fu san? San a kerki o du? No meki sma fu kerki hori fu gek taki dape na lusu de. No, a lusu no de. A lusu de na yu. A bribi na yu. Yu na yu eigi Gado. Yu e meki yu e broko. No wan tra sma no man kan du dati gi yu. No wan tra sama kan yepi yu ini yu sani san yu musu du leki libisama. No wan tra sma kan kon èn kon taki nanga den konfo fu yu. Solanga yu no e gi tu taki luku, na a sma disi kan kon. Ma solanga yu no taki nanga yusrefi tu, yu no poti yusrefi na pasi. Solanga yu no opo srefi tu, bika efu yu e sidon, yu e sidon, yu no e du noti, san o psa? A yorka e hori sidon, a yorka e hori sidon, a yu o sidon. Èn daarom, brada, sisa, un mus sabi, yu leki libisma, leki yorka, leki konfo, yu abi frantwortu gi yusrefi. Yu no abi frantwortu gi wan trawan. Yu no abi frantwortu gi no wan sma dan yusrefi. Yu musu kon na yusrefi èn aksi yusrefi pardon. Yu musu kon na yusrefi èn teki frantwortu tapu yusrefi. A no de no wan tra fasi. Ma sonten, sonten sama lobi, toch, lobi du sani. Èn lobi teki sama fu taki na den meki mi du dati. Na den gi mi a bakru. Na den gi mi a yorka fu du kiri sma of du disi nanga sama. Ya, na den. Ma suma du opdracht, suma gi a bakru of a yorka opdracht fu du disi dati nanga libisama? A man sa go teki of a uma sa go teki a yorka gi of a bakru taki ya, luku, yu na basi fu disi sani. Dan mi e taki disi, brada nanga sisa. Solanga yu man teki frantwortu tapu yusrefi, dan yu mus sabi taki yu leki libisama, yu abi furu sani na yu tapu ete. Tide wi o taki abra yorka, den ala sortu yorka san de, bika yorka, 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 yorka. Furu sma, pardon mensen. Mi fergiti fu bari odi gi den sma Curaçao, Aruba, odi, odi, Sint Maarten, odi, odi, lespeki, grani nanga sakafasi. Brada, sisa, yorka. Yu leki libisma, yu sabi toch, brada, sisa, taki a yorka. Dan yu aksi yusrefi san na yorka. Yorka na a taki san yu e taki. Yu e taki, dati na yorka fu yu. A disi na a yorka. A meti de. Ma wan geest de. Want yu yere den kerkiman taki het geest. Ala den taki het geest. Heilige Geest. Na yorka den taki. Ma den man drai a heri sani disi helemaal anders. Den man taki geesten bestaan niet. Dan fa geesten no e bestaan, ma yu leki libisma na wan geest. Fa den man kan taki konfo no e bestaan, dan yu leki libisma na konfo. Dan dape, brada nanga sisa, dan wi e si taki ala den sani san negativiteit san den sma e taki abra konfo, a lei den lei. Want den man e taki tu, yu yorka, yu geest, a e go na hemel. A no so den man e taki, efu yu bun, yu geest gaat naar de hemel. Efu yu no bun, yu geest gaat naar de, fa den man e taki, hel, no? Ye, dati den man e taki. Brada nanga sisa, dan yu e luku taki yorka, geesten, ben de bifo, bifo libisma. Omeni dusun dusun yari, èn dati konfo, èn un sabi konfo, son konfo, a yorka. Dan san mi e taigi unu tide, brada, san mi o taigi unu tide, brada, taki dati a grontapu disi de nanga libisma, nanga yorka. Want sondro den, a buba na noti. Sondro den konfo, yu leki libisma o waka bruya. Yu o du ala sortu don sani, bun anga ogri, bika a yorka fu yu na tata gi den, gi en Gi den alamala kon teki den alamala. Bun nanga ogri. Na konfo wan sidon nanga soso bun. Son konfo leki a bakru, en e manipuleer, èn en abi a fasi fu en fu du ogri tu. Te sama teri na a fasi, a no pai, bika son sma e taki den e pai. Libisma, brada nanga sisa, mi o taigi un wan sani. Un no man pai Nana Tata. Un no man pai na yorka fu yu. Yu no man pai den konfo fu yu san de nanga yu. Yu no man pai den. Altijd un mus sabi na wan tangi yu e gi den. Wan tangi. Efu yu no gi a tangi, o kisi atibron, sonten o no kisi atibron. Dan brada, fu go doro tapu a yorka tori. Yorka lobi lafu, lobi krei, lobi sari. Omdati na so a Nana Tata poti en na a fasi. Gevoelens. Konfo, son konfo e sari, e krei, ma sonten a sari nanga krei, na sonten, sonten na san a no man du. Bika na, efu a du, Nana Tata o strafu en, dan yu si sonten a e krei. Of sonten a e krei bika yu si sani san libisama e du, dan yu atibron fu en e tron krei. Yorka, yu abi ala sortu yorka san de, yu abi kabra, profe, flambo yorka, kromanti, ingi, apuku. Alamala ape na yorka, èn moro de tu. Ma den frenti fu densrefi. Verstaan? Den defrenti. Dan alamala no wan. Dan leki fa a fodu. A fodu taki singi taki, mi na fodu, ma mi na wan alamala, wan alamala no wan. Sonten wan alamala no e waka a srefi pasi. Wan sonten libisma taki kromanti, apuku, den so a kromanti e waka wan pasi anga den tra kromanti. No. San wi e meki fowtu, wi libisama? A pasi san den kromanti e waka. Alamala e waka a pasi, e go tapu a pasi dati, ma alamala abi defrenti pasi san den e waka tu. San trawan no e kon dape srefsrefi. Omdati, brada sisa, un mus sabi. Yu e yere man taki iniwan obia a obia. Èn iniwan obia e du en wroko na en fa. Ini konfo na konfo. Ini konfo abi en sabi fa a e wroko. Dati taki ini konfo abi en eigi pasi san e waka. Yu ferstan? Sonten a kromanti fu Yan kan nyan wan heri batra. Ma tra kromanti no man du a sani dati. Dati yu brada sisa. Dati taki wi e si a difrenti dape ini yorka. Want ini kromanti a yorka. Na leki a kabra. A kabra no e wroko. No wan kabra no e wroko. No wan kabra kan bari dati taki a o wroko gi wan sama. A no kan. A no de mogelijk. Wan kabra e tyari boskopu kon fu a bere. Èn wan kabra no e hanka na ala sama. Wan kabra e sidon ini wan obia. Wan kabra kan kon bari tapu wan sama, ma a no e hanka tapu a sama. No. Srefsrefi. Èn so, èn dati na wan bigi fowtu san wan lo sama e denki dati dati e pasa. Bika wan dei a kabra fu a granmama fu den troto waka kon, dan a bari tapu Jennifer of tapu John. Dati no taki taki a kabra hanka dape of o bari ala leisi dape. No, no, no. Srefsrefi. Omdat saide a kabra e waka go ini wan presi te a mus mopo a sabana kon fu tyari boskopu. Ma te yu si wan kabra waka kon tyari boskopu kon, Dati taki wan dangra sani no bun, wan sani san e hebi a yeye, a dede kondre. Pe na Aisa, arki bun. Pe Anaisa no man waka fu tyari boskopu, dan a yorka e kon, a kabra disi e waka kon. Èn te a kabra disi waka kon, dan efu no opo, dan san no opo san nanga unu. Want te a kabra e kon, a kabra e tyari, a no kon tyari broko broko boskopu kon gi unu. Lalala no kon taigi unu san e pasa, fa a mus waka, fa a sani musu sidon. Un ferstan? Èn dan, brada nanga sisa, no meki no wan sama waka kon taigi taki, ye, a kabra fu yu grangranma e bari na yu tapu. A kabra fu yu granp'pa de na yu tapu. No. Solanga, arki bun, brada sisa, brada sisa. Solanga wan obia no de, kabra no de. No e hanka. Srefsrefi. Èn den fufuru obia sama e go taigi sama taki ai, a kabra disi de na yu tapu. Na lei a e lei. Efu wan konfo, wan yorka kon bari taki mi na kabra disi, mi e hanka dya, dan ala tu patra yu e si a kabra e waka kon. Brada sisa, te yu e si a kabra disi, ala tu patra kon, a kabra, a bari kon, mi na kabra fu, mi na kabra John, mi na kabra John. Un sabi taki a wan lei. Un mus sabi a wan lei, bika saide a kabra e kon wan leisi kon bari, dan a kaba. A no kon ala leisi baba, no. Wan leisi e tyari a boskopu kon e bari tapu wan sma ede. Dan a famiri de a makandra e bari tapu a ede. Dan a bari, dan a gwe, a no kon moro. Te yu si a waka kon so baka ala tu patra, dan yu sabi taki a wan bakru dape e kori a famiri. 100%, brada sisa, a wan bakru. Noti noti. Noti no dape. Noti no dape, a wan bakru. Un kan teki en fu mi. Èn iniwan sama sa taki a no de so, un kari mi. Èn efu wan obia sama taki a no abi wan kabra san e bari na en tapu, a no wan obia sama. A no wan obia sama. No. Obia no e bari a yu koko. Bika mi o taigi un, brada sisa. Kabra, èn te kabra e mopo a sabana kon, dan un mus sabi, en wan no e kon e lusu kon anga den trawan tu, anga sonten. Kande disi kon, oom Jan, oom disi, tante disi waka kon a baka tu. Yu ferstan? Dan sonten, sonten. Èn mi o taigi wan sani tu dya, brada. Te wi e kon, son fu unu wani prei abra kabra. Un no prei abra yorka, un no prei yorka sani, un no prei kabra sani. Bika den sani dati na mama moeilijk problema sani. San te yu no sabi fu seni en gwe baka, seni den gwe baka. Na mama problem. Dan sonten wi e yere sma go a presi. Dede pasa. A go a obia sama, dede sa dape. Of a go a obia sama, den man du abra sani, di den go a oso baka, disi sa, a man lengri. A no man opo. Brada sisa. Yorka. Omdat saide, sonten, a no sonten. Hii wan ten, bun nanga ogri e waka. Èn sonten den no wani go a oso. Dati san o pasa. O no, mi kan sabi san na problem, mi no puru wan sani, dan wan assemblée. Dan sonten so te den no wani go a oso, èn te den no wani go a oso na problem. Dan den wani hanka den, bika den feni wan pasi fu mopo a dorosei kon. Èn mi o taigi wan sani, brada sisa, un mus sabi wan sani tu. Wan obia sama, arki bun, hè. Wan obia. Ensrefi o taigi taki brada, sisa, efu un o du wan kabra, un alamala san e waka kon ati mus krin. Un alamala un ati mus krin. Un no mus kon nanga problema dape. Un no mus kon nanga fugu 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 hati. Na kabra sani disi. Efu un o du wan kabra singi. Èn kabra tafra, brada sisa, yu no e gi leki fa den libisma, fa sma e du kabra tafra tide. O, mi wan kabra. Brada sisa, na rosoi. Te yu o kari kabra, yu o kari kabra. Yu no abi fu gi wan kabra tafra. Fu san? Den aksi fu nyan. Te yu si wan sma e gi kabra tafra, toch, dan te den o sreka wan obia. Of te yu abi wan dede oso, den e poti wan kabra tafra. Wan kabra tafra. Gi a dede wan sa go a sabi a laste nyan fu en. Ma kabra tafra na fu san? A yorka aksi, a kabra aksi. A yorka aksi. Te a kabra kon, a kabra no e kon aksi neks. Niet eens wan dringi no mus gi en te a waka kon. Leki fa a kan san mus gwe. Omdat sanede, yu no wani go meki wan sani san yu no sabi san yu e meki dape anga yorka. Wan sonten, sonten mi o taigi a obiaman o taigi taki yere no. O bigin taigi van tevoren a famiri taki wi o kari a yorka kon. Ma te a yorka doro, te a kabra disi doro, un no mus taki lawlaw sani. Un no mus krei. Want wi o yere a granmama of wi o yere a granpapa. Èn a kabra srefi o taigi taki efu wi bigin krei, a kabra taki un no krei baya. Un no krei. Un no krei, un no tapu mofo. Un arki san mi o tyari kon gi unu. San mi o tyari kon gi unu tide. Dan brada nanga sisa. Èn a obia o taigi un precies fa un poti unsrefi na a fasi. Omdat efu un meki wan fowtu, san no pasa, san kan pasa. Dan a obia sama o go kari na a kabra kon meki a waka doro. O opo a pasi. Den go teki en. Efu na profe, efu na profe waka go teki a kabra kon, tyari kon. Want un denki na te wi e singi dan a kabra e waka kon kon so, no. Na obia e meki ala sani go na fasi. Sonten, sonten kabra kan bari kon, son leisi. Sani e prei gi kabra son leisi, furu furu. Dan yu si kabra e waka kon. Ma un mus sabi wan sani. Moro furu, te yu si den sani san e psa, gewoon plotseling so. Na kori dape. Kori. Trutu kori. Omdat sanede, wan kabra no man waka kon zomaar mopo a yu sabana waka kon, dan a kon bari. Leki fa mi taki bifo, no. A mus kisi a oproeping. A pasi fu en opo, pasi fu en mus go opo, fu a mopo a sabana kon. Ala so sani na fu du. Na no ini a krin mi e te mi e taki. Na ini a dungru. Dan brada sisa, un mus sabi wan sani dyaso. Te yu yere sma e taki abrakabra, dan unu leki libisama, un mus sabi wan sani, taki den wroko dati na tapu wan lini, wan fini lini yu e waka fu du den sani dati, fu kari na kabra kon. Èn te a kabra kon, san e pasa? Te a kabra waka kon, yu leki libisama san de ape, leki a obiasama of den unu san de ape, a famiri, wi abi fu go aksi en pe yu mopo. Suma na yu? Efu a taki en na so, dan yu mus aksi en dan fa na masra, of fa a Tyinisi ben nen, of fa mi nen. Dan mi taki. Yu ferstan? Èn fu sabi dati na dati, efu a kari a nen bun, efu a taki wan sani san un sabi taki na so, wan son leisi den sma fosi ben abi bijnaam. Yu sabi toch, den no ben kari en na a tru nen fu den, den ben kotikoti den nen. Na so na kaba leisi mus waka kon fu taki. Yu ferstan? Dan un kon ferteri na a famiri san yu psa. Broko broko a famiri, a no broko broko, yu teki en plein san yu psa. Ma te yu si a kabra waka kon, dan no man kari nen, of o kari wan verkeerd nen, of o taki wan lo nonsens. Dan yu sabi taki yu abi te maken nanga wan bakru. Èn efu wan obiaman de ape, a obiaman dati o sabi trutru dati nanga wan bakru a abi te maken. Brada sisa. Èn daarom brada sisa, den wroko disi, yu mus de a bangi na a fasi. Leki wan obia, leki wan obia. Want anders, a bakru o kori yu. A bakru o kori yu èn a bakru kori someni sma tide, tide van de dag. A e prei gi kabra, ma a no kabra. Dan den sma e prakseri taki a kabra fu mi granma de na mi tapu. A kabra Helena de na mi tapu. Na en e bari a mi koko te a e waka kon, te a e go gi famiri bota. A e tyari boskopu gi a heri famiri, a heri. A wan bakru. Dan den e breiti, den sma e breiti zodanig. Want den e breiti taki, ai, mi granma e bari na mi tapu. No. Yu hou jezelf voor de gek. Yu mus luku a bakru. A bakru e suku aandacht. A bakru e suku aandacht. Èn mensen, mi o taigi wan sani. A difrenti fu a yorka nanga bakru. Yu o sabi a fasi fu a bakru nanga yorka. Te a yorka kon, yu o si wan sani fu en, moro furu o suku wan presi fu sidon. Want a no man snapu langa. A bakru o snapu, o meki wan lo degedege sani. Wan lo dyibi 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 sani o meki. Yu ferstan? Èn dan sonten sonten na heri pululu fu en. Yu o sabi taki no. Èn daarom mi e taigi un sani, wan sani dya, brada sisa. Un mus sabi wan sani tu, toch. Te wi e go na sama prei, un mus luku fa a luku fini, fa a konfo e waka. Fa a konfo e du. Dati na den belangrijkste sani fu wan konfo. Omdat iniwan konfo abi en fasi fa a e du. Yu ferstan, brada sisa? Omdat te wan kabra e kon, toch, sonten te a de tapu a stal, te a bari kon, a e sreiri. A e sreiri. Dan ini a sreiri san a e sreiri, toch, dan yu mus luku fa a e taki. A bakru kan manipuleer a sem sani dati, ma a bakru o meki fowtu. Ini a tyin fowtu san a bakru e meki yu o sabi. Want ala sani san a bakru de, san a no en, o meki wan fowtu ini en. Ini a tongo srefi san e proberi, o meki wan fowtu. A yorka te a e kon o taki na fasi. O taki fa, o taki farlijk slow, rustig. Leki bijna a no man taki. Yu ferstan? Dan ini a taki san yu mus arki bun, dan sonten sonten na a sem sten fu a sama san ben de bifo o taki. A libisama san a kabra e bari, yu o si a sten fu a libisama dati e kenki. Yu ferstan, brada sisa? A dido dido, yu kan sabi te wan bakru e prei gi wan kabra. Dan wi o go abra a profe yorka. A profe yorka, sama ben taki, kon mi no taki sama. A manipulasi ben de ini a ten taki profe yorka na wan sama san ben de bifo, san no dopu, na en kon tron wan profe. Brada sisa, no. A nana tata, en wan sabi sortu yorka e tyari kon baka leki profe. Wan profe, a makti fu wan profe, brada nanga sisa. Arki bun. A makti fu wan profe bigi zodanig taki wan profe e waka go iniwan olo pe a wani. Iniwan olo, a no trobi omeni bakru dape, omeni sneki dape, omeni didibri sani dape. Omeni sani dape, omeni ogri sani dape. A e go teki en. Dati a wan profe, na makti san nana tata gi en. Want un sabi, wan yorka e waka ala presi, a no trobi, a no e frede. Èn a sem sani di a de tu baka, abra wan profe nanga a kabra. Wan profe no go bari tapu wan sama san no abi wan obia. Tru. Efu wan sma taigi yu taki a wan profe, brada sisa, ma yu no abi wan obia san nana tata seni kon gi yu, dan ben yu, dan san a sma taigi yu a wan lei. A wan lei. Bika wan profe, a no e go sidon sidon zomaar en goro. Leki kon taki, yu abi wan kromanti, yu abi wan apuku, wan ingi, dan a wan profe, dan wan sma taigi yu taki a wan profe. No. A profe no e waka. A profe na wan sowan hei. So, kon mi no taki hei, a makti fu en no e moksi zomaar nanga wan goro. Ini wan obia wan sidon, leki fa mi taki en bifo. Omdat sanede, yu si wan profe, bari kon, kande un no si en noiti. Èn kande un no si en noiti. Wan profe, te a e waka kon, na te wan mama bakru of wan yorka wani kon prei vrijpostigheid. A wani kon prei vrijpostigheid. Dan yu si a yorka disi waka kon, a profe. Èn te a kon de so, ha! Winsi a bakru, winsi a yorka wani lon gwe, o no man. O no man. Omdat sanede, a profe yorka, te a e kon, a no e waka kon. Te a kon, te a hori, èn te a kon, te a fu naki tu. Èn a profe e naki ala. Te a de tapu wan sma, o naki en. Sonten, sonten yu teki a sma opo stampu, a no a sma e opo stampu. Na ogri e opo en stampu, budum. Ma yu taki taki o kiri, no, no kiri a libisma. O opo en stampu, omdat sanede, a man dati no kan, èn a no trobi sani dape. Èn sonten, sonten a yorka fu a sma dati e prei wan so sani, dan un naki ala den tu, bom, meki den kisi densrefi. Dan sonten, sonten yu go a presi, sama e buku trawan, sama e naki trawan. Sonten na konfo. Ma profe, te a grabi na yorka fu a bakru, dape no e gwe moro. Èn a yorka, a profe yorka tu, brada nanga sisa. Sonten, sonten a kan de taki a wan famiri san ben de bifo, bifo waka kon. Sonten, sonten a no famiri. Sonten, sonten a wan heri tra sortu bere yorka a profe dati waka kon. Kon mi go even abra a kabra. San na wan kabra? Wan kabra na wan libisma san ben de ini a bere. Wan famiri san e kon bari te tapu wan obia, ini wan obia bere, obia goro. Dati na wan kabra. Na wan famiri ini a bere san ben de bifo bifo. A profe kan de sonten, nono. A profe no de ini a bere. Ma de ini a pranasi. A profe, mi o taigi wan sani yere. Te a de wan goro fu wan obia. Toch? A ten fu en, omen yari, a e mopo te a slafu ten. Wan profe a wan slafu, a wan fu slafu ten. Fu slafu ten. E waka kon. Nana Tata e seni en kon. Dati a ede dati e pasa, brada nanga sisa. A no sabi famiri. A no sabi a bere. No. A man e kon, luku, a man na wan sortu, efu mi kon poti en, a man na wan sortu, no, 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 wan profe na basi fu ensrefi. A man sonten sonten na leki a dumakama. A dumakama na wan obia srefsrefi. Yu ferstan? Den man e taki nengre kondre obia. A profe na wan yorka basi basi ben srefi. A no taki èn en arki na basi na goro. A man frantwortu wan de na Nana Tata. Dan te a man dati e waka kon, brada, profe yorka. A man kisi a roeping, a oproeping fu kon na Nana Tata seni en kon. Èn a basi na goro srefi. Iniwan ten a e gi a pasi fu meki a waka kon esi-esi. Bika te a e waka kon, dati taki dede o pasa. Dan fu kon yepi a sma dati a sma no dede, pasi e opo. A e waka kon, te a waka kon bari, wu. Sonten, sonten a no bari. Sonten kon unu a waka kon du so brrr, dan sonten yusrefi leki asi no sabi san waka kon. Ma sonten, sonten a e tan ankra fu taigi a famiri san pasa, èn san a du, èn suma na en. Ferstan, brada sisa. Daarom un mus sabi wan sani te wi e taigi den man e taki abra profe yorka. Èn furu yu no yere den taki abra profe yorka. Omdati na yorka disi, yu no abi du noti gi en. Yu no abi noti noti fu du en, yu no abi fu sreki en, yu no abi fu wasi en, neks a man dati abi fanowdu fu yu. Ma na wan obia yu sidon. Ma a no abi sreka fanowdu, a no abi watra fanowdu, a no abi no wan prodo fanowdu. A man dati leki fa Nana Tata poti en, tyari en kon poti gi yu, a abi ala en sani kaba. A makti fu en de na en. A no abi fu go leri noti, leki fa sma taki yu mus go leri disi. No. Brada sisa, wan profe yorka, a e dresi siki, a e puru siki, a e teki siki abra fu yu kon poti tapu en, dan e tyari en gwe. Dati na wan profe yorka. Te yu si wan obia go a doti, dan taki abra mi, na wan profe yorka. Doo dape tapu a doti e teki en. Te yu si a obia taki, kon snapu a mi tapu, wasi kon a mi tapu, wasi a sma disi, poti, trowe watra na en tapu, a wan profe yorka. Den sani disi yu no si. Sama sonten kan prei gi den sani dati, ma sonten den no man opo moro te den dati. Mensen, wan profe yorka no wan gemakkelijk yorka. Èn sama e meki a difrenti taki a kabra e wroko. No, na profe yorka wawan. Na profe yorka wawan. A e wroko. Furu sma, sonten den e denki taki te den yere fu yorka, na wan sortu yorka de. No. Yu abi fu du frenki, leki fa mi taki, a Komata, Ingi, na Apuku. Dan sonten i si sama e si Apuku, a wan bigi isri sama. Wan dungru sama. Te den man e si Aprove, dan sonten a weti yu e si. Te yu e si a kabra, a wan gaan mama, a wan gaan papa yu e si. Ma Aprove, a weti krosi wan yu e si. Omdat san ede, Aprove no sori pe a mopo. O no sori. O no sori fa a e luku. No. Sonten a taigi pe a hanka, pe a dodon, a buba fu en de ben de. Pe a posu fu en de. Ma no wan sma no man feni en sonten, bika yu no sabi pe a de, bika a kondre pe a dodon. Sma no sabi. O gi a sonten, sonten a gi a nen. Yu no o feni en noiti. Omdat san ede, a fasi fa a nana tata waka nanga en, sori en, a dipi dipi. Sonten a de wan san ben de te Afrika kondre, a de a sidon dape. A posu fu en de. Daarom te a e kon, a no abi trobi nanga noti san o pasa. Noti, noti. A no abi frantwortu. Inki wan frantwortu abi tan nana tata. Te a e waka kon, a e du san a mu du, dan a du en. Èn te a du, a e du en na en fasi. Te a kon a taki a teki a disi tyari gwe, yu kan sabi no wan dei, no wan neti yu kan abi problema moro. Na yorka bakru san ben fuka yu. Wan sonten yu e yere sama e taki, den wasi yorka puru, den wasi bakru puru. Baka baka taanga wan wiki a srefi sani e psa nanga den baka. Profe no abi a sani dati. Want a bakru of a yorka sabi efu a kon baka of san, a profe disi o gi en mankei, o nyan en baka. Yu frustan, brada nanga sisa? Dan abi wan trawan baka, a flambo yorka. Na a flambo yorka disi na wan konfo san te yu e si en na faya. Ini den pranasi fu fosi, den ben de, den e lon. Ma den yorka disi, yu noiti o feni wan san e bari tapu wan libisama. Of san e hanka na wan libisama. Omdat san ede, den man disi, den yorka disi, den flambo yorka. Na yorka, na leki sortu konfo dyaso. Wan konfo de. A man disi en frantwortu, na te nana tata e taki go. Sonten den sama ben de enke a komanti. Ma na wan flambo yorka. Te yu si a man disi waka kon ini wan pranasi, dan a bari tapu wan libisama. Dan a drei someni sama fosi a gwe. Dan a du omeni sani fu dan a gwe. Dan a no kon moro, dan a no bari moro. Sonten kande baka 5, 10 yari, 20 yari, dan sowan sani e pasa ini pranasi. Want Want un sabi sonten, sonten sama e fuka a pranasi, sonten, sonten sama e tyari ala sortu hebi kon trowe a pranasi. Dan den man disi, dan den flambo disi e waka kon, den yorka disi e waka kon. E kon krin a presi. Sonten, sonten den tyari dede kon tu fu wiki sama ai. Bika sonten libisma, sonten, sonten libisma de nanga tumsi fuka, a no ala heri. Ma sonten, sonten yu abi libisma san e waka, san e suku sani. Dan te den no man feni, dan den go teki tra sani, tyari bakru kon, tyari yorka kon ini pranasi. Dan sonten yu leki libisma san de ini a pranasi anga den tra trawan san no de nanga den sani disi, e suku yepi. Den go begi a posu, den go du ala sortu sani. Den si, dan a flombo a yorka disi waka kon. Dan a bari tapu wan obia. Den e krin a pranasi puru ini fuka. Dan sonten den sama san waka kon ini a pranasi tyari ala den ogri sani disi kon ini a pranasi. A no ogri sani. Tyari ala den fuka fu den ini a pranasi kon. Den sama disi e lon. Bika den no man tan ini a pranasi moro. Den froisi gwe. Ma leki fa mi taki, a flambo disi, a man e omen yari, yari, yari. Sonten a e kon fu kon poti sani na fasi, poti sani na bun. Daarom brada nanga sisa, daarom brada nanga sisa, mi o taigi un wan sani. Te yu kon tapu yorka, leki yu leki libisama, yu mus sabi taki te yu e luku libisama, dan yu sabi taki libisma dek'ati fu du iniwan sani, a no trobi san. Dan yu sabi te yu e go waka, go kari dedewan, yorka mu pasa bana kon. Dan yu sabi taki a yorka disi kan du iniwan sani te a waka kon. Dan un sabi taki te wi e wani taki, wani go du yorka tori, un mus sabi bun èn denki bun san wi o du. Èn go wan obiasama san de a bangi na fasi, san sabi fa a mus waka, san a mus du. Efu wan kari kabra kon. Omdat sanede, brada sisa, a leki fa mi taki bifo, taki yorka no wan sani fu prei. No wan sani, no wan konfo no de fu prei tu. Un no prei. Un no musu go denki a wan grap. Un no go denki taki ai, mi no trobi, mi o go du dati. No. Un sabi na a baka pisi fu en o kon tranga, o kon moeilijk. Want son sma no sabi. Yu e go a sabana, yu e go taki sani. Sonten yu no sabi sani e pasa nanga yu, dan yu taki mi o go a mi granma beri, of mi o go a mi granpa beri, of mi go a mi mama beri, of mi go a mi sisa, dan mi o go taki, mi o go suku yepi dape. No go du a sani dati. No go taki yu nowtu, no go taki problema dape na ini sabana. No du en. Bika a wiki yu o wiki, a waka san yu o waka kon, san o waka yu baka kon, yu no sabi. Te yu e go a sabana, go taki yu e bari odi, yu kon krin pikinso. Dati wan, no go taki noti. Yu no go suku, yu no taki tu, mi no kon teki noti, mi no kon aksi noti, mi no wani noti. Mi kon bari odi. Want efu yu go taki san san yu no mus taki, leki fa mi taki. Yu go a oso. Noti no pasa. Sonten, sonten yu e si sani bakandya, a semten. Yu e yere sama e waka, yu e si ala sortu skadu, yu e firi kowru, ala sortu sani. Èn te san waka kon na yu baka, brada nanga sisa, A no yu malligheid fu kon poti en baka. Mi srefi no sabi fa. A profeet yu o kaka den sabi, ma mi no sabi leki libisama fu taigi yu fa yu e tyari en go poti baka. Omdat san ede, brada sisa, a leki fa mi taki, unu leki libisama un lobi taki sani nanga un mofo. Un mus de voorzichtig san un e taki nanga un mofo. Un mus de voorzichtig san un e winsi. Omdat san ede, konfo, yorka, den altijd a lontu san e arki. Altijd, iniwan ten, un no meki a fowtu dati. Un no meki a fowtu, un no meki sama kori unu. Un no meki sama poti unu sani. Taki no ati ede, mi o go kari na a yorka fu yu granmama fu yu granpapa, dan ala sani o lusu. No. Of kon poti wan begi dyaso tapu a tafra disi, wi o meki wan kabra tafra, dan wi o begi na en tapu, omen dei, no du en. Yorka, yu no meki tafra gi yorka. No, no, no. Yu no meki tafra, brada nanga sisa. Bika te yu meki tafra gi yorka, yu no sabi san o waka kon tapu a tafra dape. Yu no sabi san o waka kon ini yu oso. Sonten sortu a no srefi, a no wan famiri yorka o waka kon, a wan tra sortu yorka o waka kon san no de ini a bere srefsrefi. Bika dorosei den de e waka lontu, na sei ala sei den de e waka lontu frefre. Trawan de na strafu. Trawan na sama go teki den de na strati. Den e go. Bakra e waka kon taki a yorka na yu granmama dape. Dan yu o prakseri ai a tori, a begi san o du waka bun. Ma yu e waka bun, san yu denki a waka bun, a wan bakru sidon na pe ini yu oso. San no de fu a bere srefsrefi. Dan a bakru disi o kon taigi taki yu mus du so gi mi, yu mus du so gi mi, yu mus go dan, yu mus gi wan kabra prei. Want ala san fu en no de bakru moro. Ala san fu en na kabra. Yu mus gi wan kabra prei, yu mus gi wan kabra nyan, yu mus gi mi nyan, yu mus bori disi, ala so sani o taigi. Dan un bigin tyari tyentyi kon ini a famiri ini yu. Dan un lusu wantu koloku gi, dan un gi koloku, gi disi, un meki ala so sani psa nanga yu. Yu e kisi koloku, ala sani. Ala sani o psa. Koloku opo, ala sani opo. Dan yu o prakseri ai na kabra disi e meki dati psa. No, na a bakru. Dan baka wan ten dan a bakru disi o waka kon taigi taki ere no. Mi ben gi so, mi ben gi so, mi ben gi, yu mus gi so, yu mus du so gi mi, du so gi mi. No. Dan te nanga lasi dan o kon sori taki ere no. Mi a no kabra, mi a bakru. Dan fa nu, san yu e du? Want now yu tyari bakru kon ini yu bere now. Dan yu o taki, ik heb dat niet gevraagd, dat ben ik niet gaan, mi no begi fu a sani dati. En daarom, brada sisa, san mi wani taigi unu taki, te wan obiasama taigi yu wan sani, no teki en direct. Leki fa mi sidon dyaso, a no leki fa mi sidon dya, mi na obiaman. Mi na, a obia fu mi a wan kantasi obia, en nen na Titi. Te mi koti wan luku gi mi, te mi e wroko gi yu, yu no mus libi ala sani gi mi anu. Yu mus go sidon denki bun finifini san mi taki, en efu a de na fa. Ala sani waka fini e luku èn denki. Omdat san ede, efu yu no de wan nanga san mi taigi yu, efu yu no man feni yusrefi san mi taigi yu, san obia no mi, oké, na mi, bika altijd mi e taki Titi, ma mi na Titi, Titi na mi. Dan san mi taigi yu, efu yu no man feni yusrefi ini en, brada sisa, dan yu mus sabi wan sani no de bun. Dan yu mus kon na mi baka, dan luku, mi no man sabi, want un no mus go libi a sani so, te yu no man feni yusrefi. Yu mus taki, brada, mi no man feni misrefi ini a sani san yu du, bra. Kon luku wan, kon koti wan luku baka, kon luku fa so, fa so, fa so. Dan mi leki obia, mi no abi trobi fu a sani dati, mi e du baka. Dan wi e go digi moro. Wi e go moro fara. Want sonten, sonten na obia waka a pasi so. Ma sonten wan tra pasi waka so fu go dape baka, ma wan heri tra sortu pasi. Dan yu abi fu go luku baka. Omdat san ede, yu leki libisama no sabi san ede a pistol waka so. Konfo abi en fasi. Wan sonten sonten yu kan sreka wan sani. Wan wroko. Ma te a doro wroko fa a wroko mus wroko tu, dan heri wroko e kenki. A obia taki wi o du so, wi o du so, no du so, san obia taki wi o du so, wi o teki so, wi o teki so. Yu leki libisama, no bruya. Want yu no sabi san obia sreka dape. Yu no sabi san psa ini a pisten dati ini a tori. Daarom brada sisa, un mus sabi wan sani. So un mus teki tide fu mi èn go denki bun. Taki konfo, yorka, te wi e waka nanga yorka, wi e waka altijd nanga yorka, bika yorka yu. Èn yu sabi fa wan yorka fa yu de. Toch brada sisa toch. Yu sabi fa yu leki yorka de toch. Yu sabi fa yu e du, fa yu pululu de. Dan yu mus sabi taki, efu yu na wan gangster, efu yu ogri, a yorka, te yu taki yu na wan gangster, yu na ogri, dati betekent a yorka fu yu, yu leki yorka na wan ogri wan. Yu poti en wan fasi san yu wani. Yu teki a negativiteit. Yu teki a bun. A de na yu. Dan yu mus sabi te wan sma taki mi du wan kabra sani, dan yu ai opo bun, piri ai, wiki bun, go denki bun, go prakseri, go taki nanga sma. Fu kon sabi ini san yu o go poti yusrefi. Èn ini san o pasa tu. Èn san kan pasa. Verstaan? Un mus sabi san mi o gi unu tide. Un noiti meki wan libisma taki mi poti wan kabra tafra. Solanga yu famiri no go a sabana. Te na singi dei de, a singi neti fu poti wan sani, dan un kan du en. Ma fu go opo wan kabra tafra of wan yorka tafra ini oso, no du en. Meki a obiasama go du en ini en oso. Te yu taki meki a du ini en oso, yu o kon na en oso, yu o kon begi dape, yu o de so taigi. Aksi en efu a abi wan ini en oso. Aksi en. A no trobi sortu siki de, a no trobi sortu sani de. Un no du en. Un no pruferi fu du en. Un sa du en. Mi no taki, a un mus sabi nanga san un abi te maken. A daarom dido dido son sma abi bakru, ma den no sabi fa den kon na wan bakru. A daarom dido dido sani e waka ini den oso, den no sabi fu san na en. Te yu si den sani se bigin sa, te yu seti wan kabra tafra ini oso, yu mus go na a obiaman, aksi a obiaman san a poti ini yu oso. San a poti ini yu oso. San a tyari kon ini yu oso kon poti. Brada sisa, tide ben de kabra dei, tide ben de yorka tori. Lespeki gaan nanga sakafasi. Lespeki anga sakafasi. A dati mi ben wani tyari kon gi unu. San pasa sene, san mi du sene, na a konfo anga den bigiwan saka gwe. A dati pasa sene, brada sisa. Mi taigi un san e pasa, omdat un mus sabi sortu ten fa mi e sidon, èn fa mi e waka. A dati. Den konfo saka gwe. Dan brada sisa, un mus sabi wan sani. Taki un mus altijd un mus de na ai. Altijd un mus de na ai, altijd. Altijd un mus go a waka, un mus go denki. Un no mus waka zomaar. No, no, no. Un no mus go du sani zomaar. Altijd. Nummer wan sama na yu. Yorka na yu. Yu mus sabi tu taki yu abi negativiteit anga yu abi positiviteit ini yu. No denki taki je bent altijd positief of je bent altijd negatief. No. Èn yu mus sabi ala den tu e go ini wan anu. Yu mus sabi oti naki a trawan puru èn oti poti a trawan na bun fasi. Un mus sabi wan sani taki, brada sisa, no meki sama kori yu taki yu abi geen geest. Yu abi yorka. A yorka san den man e, sonten den man e taki, den obiasma lobi taki yu kra, yu dyodyo, yu disi, ala so sani. Na wan sani, na yu yorka. Yu no abi dyodyo, yu no abi kra, yu no abi disi, dati yu abi yorka. Dati wan. Èn yu abi konfo. A kaba. No wan tra nen san den man e tyari kon gi yu kon taigi yu ala sortu rommel fu brui ede. Un trowe den sani dati. Yu mus sabi leki libisama, a buba de, a yorka de, nanga den konfo, nanga nana tata. Bika efu yu no abi nana tata. Brada sisa, abi wan baa odi. Mi taki un alamala gaantangi nanga den bigi sama fu unu. San gi un a krakti. San poti ala sani ini unu fu kon sidon tide fu arki mi. Mi Titi. Mi e bari den odi. Mi e gi den gaani. Mi e gi den lespeki te na nana te na tata. A so mi e bari unu pe un de. Lespeki na mama fu obia. Bika un mu teri unu. A no trobi fu a pikin fu a bigi, un teri den alamala. A so un abi fu waka, brada sisa. Dan so mi e bari odi. Dan baa, Facebook mensen, mi no man leisi unu omdat a scherm dati gwe. Maar die mensen op YouTube, mi kan bari wan odi dape. Pe mi bril de? Mi meki a scherm bigi wel. Maar toch mi abi mi bril fanowdu. Pe mi bril de? Mi bril, ya, suma mi bril verdwijn. Ya mensen, dan mi o bari wan odi zonder mi bril. Harry Denan, odi, odi, lespeki. August Favorus, odi, odi, lespeki, lespeki. Letitia Gorey, odi, odi. Freko, odi, odi. Nesta, Nesta, odi, odi, fa fu yu dape na Amsterdam, lespeki. Bayo, Bayo, yu bel mi, mi bel yu baka. Omdat mi ben siki wan pikinso, mi ben abi vanaf woensdag. Mi no go na wroko wan dei, esde mi go na wroko, ma di mi opo na wroko mi ben weri so gedanig dati mi kon mi nyan, mi fadon leti na sturu dape, dan mi sribi. Orlando Steinbeck dape na België, odi, odi. Rachel Schenkers, odi, odi. Siegfried, even. Sigrid Verbond, odi, odi. Lespeki, lespeki. Saka fasi. Shirley Beauty, lespeki. Shella Klas, odi, odi. Ik heb je gezien, ik moet je bellen. German Rommel, dape na Sranan kondre, brada, fa fu yu, ala sani switi. Amana Sara, odi, odi. Amana, fa fu yu, mi lobiwan, dape na ini Sranan kondre, lespeki, lespeki. Caroline Rupram, odi, Rupchan, odi, odi, dape na Sranan kondre, fa fu yu, fa fu moeder, ala sani switi, switi. Lani, Caroline, mi nanga yu mus taki. We moeten praten, ik moet je bellen. We moeten praten, want un ben du wan tori, un taki, mi wani sabi fa ala sani e go. Fa ala sani. Ik moet iedereen bellen, ik moet met iedereen praten. A no Caroline only, nanga ala sma. Maar de tijden geven me niet. Tamara, hopelijk Tamara, mi kan waka wan pasi san mi kan bel sma. Efu Tamara meisje mi no teki mi go na fa den kari, a park, a pretpark. Dan mi kan taki nanga unu, brada nanga sisa. Maar ik doe allemaal, mi e du, mi no e du, mi no e meki moiti. Mi e du fu kon taki nanga unu, brada nanga sisa. Un no neem mi kwalijk, un no mandi, ma ala sani o go srafi, srafi. Nana tata taki altijd, pasensi na bun. Oi. A so, brada nanga sisa. Ralph Keba, odi, odi. Sandra Paris, efu mi abi en bun. Lespeki, lespeki, kaba bril, mensen, daarom mi e leisi so feri. Pe mi bril de, yongu? Mi bril ben de dyaso, a bril mi verdwijn. Mi bril ben dyaso, yongu. Mi abi bril, yongu. Pe a bril go, yongu? Maar in elk geval, mensen, we leisi den go doro. Anga bun, anga bun. Ya, Sandra Paris, dan Guyana, odi, odi. Lespeki, lespeki. Raul Kaba, odi, odi. Melan van der Veer, moeder, moeder, dape ini Zwolle. Vader John, Karen, Ricardo, Brami, fa mi no yere fu yu wan ten, pe yu de? Meike Veldwijk, odi, odi. En dat zijn al die namen dat ik heb gezien. Den nen san mi no kari, brada, sisa, lespeki anga sakafasi. Mi e bari wan odi anga ala sakafasi. Mensen op Facebook, mi no sabi san psa, hè. Mi no wani go dyugudyugu go mess a sani op. Maar mi du wan scherm sani, dan a sani, den nen gwe. Kon luku efu mi kan hari en kon baka, maar nee, ik kan niet. Maar in elk geval mensen, mi wani bari wan odi, un alamala tapu Facebook, lespeki, grani anga sakafasi, mi e gi un grani, te na nana, te na tata, èn dan fu tide, dan mi e bari wan grani, grani, grani tapu a sonde bakana disi, a sonde neti. Fijne zondag, ya, Erwin Westerberg, odi, odi. Mi e si yu dape, kon luku efu mi kan hari den tra sma kon baka. Efu dati mi kan du, nee, dat kan ik niet doen. Ik weet niet waar ze zijn. Even kan mi kan du disi na ini, mensen, ik weet niet waar ik dat kan doen. Laat me even zien. Oh ja, ja, mensen, mi abi en dyaso, mi abi en dyaso. Rosa Rose, odi, odi. Gino Oliveira, Maureen Vriendenstop, odi, odi. Lespeki dape na Facebook. Oh, DJ Guyaba, Marilu, Tuintje. Odi, odi, welcome to Black Moses. Ala den sani, Audrey Welster staan, bla, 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 mensen, mi no sabi san na disi, in elk geval. Mensen tapu Facebook, mi e bari wan bigi odi, èn tapu YouTube. Odi, odi, lespeki, grani. Èn mi e taigi un alamala, èn mi e taigi un grantangi fu a dei disi. A sonde bakana, a sonde mamanten. Vandaag is, als ik goed heb, 19, nee, vandaag is 18. Vandaag 18 juli 2021, mensen. Mi e bari wan bigi odi èn grani nanga lespeki fasi. Odi, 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 odi.